Anþór, velkomin í þóttinn. Þakka þér fyrir. Langaði kannski að byrja á að því að nú þú einhvern veginn, þú ert með nafn sem ekki margir bera. Þannig að leiðum að segja nafnið Anþór, að þá kviknar svona oft ákveðin hugreiningatengsli á fólki. Hvaðan kemur sko hvar, að því þú leiðist út á afbrotabrautina, hvar byrjar þetta? Ef við förum bara alveg í... Rótina. Í rótina. Já, það er rétt að ég er svo eini sem heiti Anþór. Er engin annan Anþór á Íslandi? Nei. Þannig að... Það er svolítið, það er bara Arnþór. Já, það er Arnþór og Andór og eitthvað svolítið sem ég er víst eini Anþór. Mm-hmm. Þetta er draumarafn og mömmu minni dreymdi fyrir að hún verið að skýra mig og dreymdi nafnið Anþór. Ok. Og hérna, amma mín hét Anna og bróðið mömmu heiti Guðn Þór. Mm-hmm. Ekki hvort það hefði eitthvað tengst inn í draumaheim hennar en... Ok. Og það boðaði það ólukku að skýra ekki það sem þið dreymi fyrir. Mm-hmm. Og þannig var nafnið Anþór til. Mm-hmm. En já, ég kem úr Vesturbænum, einkabarn mömmu minnar og hérna bý alltaf bara hjá henni. Og hérna kem og svona uppbyldið sem mamma mín vill allt fyrir mig gera. Þú veist, bókstaflega, þú veist, hún sá eða ekki, hún hagaði öllu sínu lífi í kringum mig. Mm-hmm. Og úr verður rosalega frekt barn. Já, og rúf mikið látið eftir þér. Alltaf mikið. Þegar maður lítur tilbaka. Hvernig þá? Það var bara alveg sama hvað það var sem að frekjudósin vildi og hún fekk það. Ok. Og hérna... og einhvern veginn aldrei afleiðingar að gjörðum mínum og þess áttar. Og hérna og ég sem sagt verð mér fljótt svona fer bara róló og þá er ég hann að berja hérna krakkan út úr sandkassanum að því ég vildi vera einn með allar skóflurnar og fötunnar. Manstu eftir því? Nei, ég man eftir mér þetta kannski, þú veist, ég fór aldrei á leikskóla en það var þá fór maður á róló og hérna það var svona gæslu vellir. Alveg rétt. Og hérna og já, ég svona man eftir því strax svona þegar ég er bara að byrja í skóla líka hvað ég var svona þú veist, óstýrlátur og fljótur til þess að kýla eitthvað eða lemja eitthvað eða að því bara ég fekk ekki það sem ég vildi eða eitthvað var ekki svo mér þóknaðist eða eitthvað þess áttar. Mm-hmm. Og það var alveg sama eitthvað hvað ég gerði sko, strax þegar ég er í skóla þá en náttúrulega ég hérna lega með eitthvað annan bekkjafélaga minn og mamma kölluði upp í skóla til að hérna út af þessu vandamáli. Mm-hmm. Og mamma kemur upp í skóla og þá, já, hann aðþókur hann var að lemja hann hérna palla eða eitthvað skiptir yngamáli og þá var bara svari hjá mömmu nei, hann Anþór Kristján minn gerir ekki svoleiðis. Okay. Og þá var bara, jú, ég sá hann gera þetta. Nei, hann gerir ekki svona. Og alltaf erfitt að ræða við einhverja konu sem bara var algjörlega þetta var bara ekki séns að ég hefði gert þetta. Mm-hmm. Og svo fer ég kannski svona næst að verða svona ég enda enn á unglingageðdeild Landspítalans. Mm-hmm. Ég var 11 ára bara út af því ég var svo óstýrlátur unglingur. Mm-hmm. Eitthvað tímann hefði þetta verið flokkað kannski sem ofvirkni og eitthvað svoleiðis þetta var kannski ekki eins svona þekkt þá. Nei. Eins og er í dag, þú veist þessi ofvirknis. Þetta er á hvað, 9. áratugnum? Já, ég fætti 76. Já, en þetta er verið 87-8. Já. Og sem sagt, ég er ekki núr sem sagt Vesturbæðaskóla 11 ára gamall og enda þá þar og er svona, ég segi, svona vandræða pési bara þig. Fyrir hvað varstu rekin úr Vesturbæðaskóla, manstu það? Já, ég kýldi skólastjóra minn. 11 ára gamall? 11 ára. Og hérna var, eins og ég segi, bara reðist á eitthvað annan þannig á undan eitthvað í skólanum og svo mátti ég ekki vera með skólaleikritunum því að ég hafði ráðast á hann og ég var bara, eins og ég segi, óalandi og óferjandi. Mm-hmm. Og hérna svo í kjölfari því, já, svo er ég hann í eitt ára á Dalbrut og fer svona eftir bara í Hagaskóla. Mm-hmm.
fer svona gegnum Hagaskóla með svona já, svona einhvern veginn fer í gegnum að þó og tolli í skólanum en farin að drekka satt mikið að það svona 13 að vera 14 og þá náttúrulega fyrst skipti sem að löggan kemur með heim blindfullan sem badn þá rekur mamma löggan þær í burtu og hérna segja maður verið ekki að angra svona sinn og svo já, já, og mamma hefur aldrei drukkið og aldrei reykt eða svo leis og hérna þannig en hún vissi það að væri gott að borða þegar maður væri búin að vera fyllir í þannig að hún pantaði bara pizzu handa mér sem sagt og voru engar afleðingar það voru engar afleðingar, það var ekkert að skamma mig fyrir það að, að löggan sé að koma með mig blind fullan heim og þannig kannski raunni þú veist kannski mótast ég svona þarna þú veist, svona verð svona bara óstýrlátur algjörlega og það hefði verið rosalega gott ef ég sem sagt, mamma hélt alltaf pappa mínu svolítið frá mér pappa mín bjóði á landi og það hefði auðvitað verið gott ef ég hefði haft þú veist, föður til þess að bara skamma mig þú veist heldur að það hefði breytt miklu það? Já, ég hugsa bara hefði ekki farið svona þessa braut ok En á það sem maður veitir neitt það, það hefur bara getur verið önnur ástæði fyrir maður hefði farið hana. Jú, en þetta er svona eitthvað sem að maður hefur, sko ég þekki þó nokkuð einstaklingum sem að hafa þeim mitt feta glebabrautuna og endað inn á litla raunnið öðrum fangelsum og þeir eiga oft sameiginlegt að hafa alveg upp hjá einstæðum mæðrum Já. Og mæðurnar hafa verið svona ef við segjum kannski ofdegraða svolítið. Já. Myndir þú segja að það væri svona eitt af því sem hafi svona íttir ennþá hraðar út í þetta? Ja allar klárlega ekki hjálpa til. Okay. Og veit aldrei hvernig menn eru í grunninn. Þú veist, var ég bara óstýrlátur í grunninn, var ég bara þú veist ofbeldisneyður. Var ég bara þetta og hitt, þú veist, ég veit það ekki. En þú veist, auðvitað get ég ekki kennt neinum öðrum nema bara sjálfu mér hvernig fór fyrir mínu lífi og tekið sjálfur ábyrgð á því. En ég hugsa að ég hefði klárlega haft gott af því að vera skammaður og hafður ægi á mér. Mm-hmm. Manstu þá bara eftir því, þegar út komin, kannski, þú manst kannski ekki eftir því þegar út svona pínulítill og róluvellinum, en manstu eftir því þegar út komin hann í skóla og er byrjaður að berja krakkan og manstu þú eftir því að það hafi ekki komin eitt samvirkubit eða neitt tilfinningum og verið að gera eitthvað rámt? Nei, ég svona minnist þess ekki. Ég var náttúrulega endalaust, ég landi eitthvað, svo kom eitthvað stóri bróðurinn og landi mig og þú veist, þetta var bara svona, ég var alltaf í þessum pakka. Nú var þetta kannski svolítið algengar í þessa daga heldur en er núna að, eða þú veist, það var allan kannski minni afleðing, það var mjög algengt að væri eitthvað slagsmál í skólanum, ég var þar að ég var í skóla og það var eitthvað, en það þýtti ekki endilega þú verir á leiðin á einhverja hræðilega braut, sko. Nei, það er alveg rétt hjá. Og svo líka bara, þú veist, hvernig menning miðbæjarins var hérna áður fyrir, þú veist, eða skemmtistaði lokuðu allir klukka 3 og þú veist og það tíðkaðist að hópur ungmenna hengu saman niður í miðbæ og og hérna eitthvað sem búið að brjóta algjörlega upp í dag að ég held allavega sko og hérna og þarna hekk ég þarna var ég á fyllri haugur af svona bæjarskríl einhverjum Og hvenær byrjaði þetta? Þeir eru 13-14 bara? Já. Og þá er maður að hanga á spilatorki og fretta og þessum stöðum. Mm-hmm. Stöndum áttum maður ekki verið inni og maður var ekki nú gamall og þá áttum maður að vera fyrir utan og þetta var bara svona, já. En hvað nú myndum maður að segja fyrir 13-14 ára unglingar ekki eðlilegt að vera strax komin í þetta? Varstu með eldri krökkum eða voru það jafnaldrar? Mikið bara jafnaldrar. Mm-hmm. Þetta var svona einhvern veginn öðru sér tíðarandi þess að var tala slagsmál, svo var bara það var ekki tiltöku mál að við værum að slást við hvern annan. Ok. Voru þetta bara slagsmál eða var þetta eitthvað með? Manst eftir fyrsta atvikinu þar sem að það gerist eitthvað svona sem þið líður eins og muni hafa afleiðingar? Nei. Ég get ekki sagt það. Mm-hmm. Hvenær er það síðan sem þetta fer að svona færast í vöxt? Ég náttúrulega er bara þannig að, þú veist, á mínum úlningsárum þá er ég bara, þú veist, náttúrulega
alltaf fullur. Þú veist alltaf allavega föst á laugardag. Mm-hmm. Og ég vildi eitthvað aðeins meira. Byrja ekki fyrir en svolítið seint í fíkniefnum. Þú veist seint miðað við úps, þá sem voru mínir samferðamenn og mm-hmm. þeir sem voru kringum mig sem sagt. Mm-hmm. Byrja ekki fyrir en svona 18 og 19 ára í fíkniefnum. Okay. Og þú veist, þá var allir í kringum mig farnir að sprauta sig, sko, þú veist. Já, var það svoleiðis? Já, þú veist, af þeim sem voru í kringum mig. Mm-hmm. Þannig að sem betur fyrir fóriðindir aldrei þangað, en ég hérna byrja þá að nota spýtt. Mm-hmm. Og hérna, og leiði svona samferða því mikið út í bara afbrot. Mm-hmm. Svona smá afbrot, innbrot og þjófnaði og þess áttar. Mm-hmm. Og ég er alltaf líka í þessum slagsmálum og rugli og enda þar leiðandi náttúrulega á því að vera komið þarna 97 fer ég inn í eitt ár þá er ég með dóma fyrir úst, innbrot hjófnaði skjalafals og hérna ferðu þó inn fyrir og, svona sí endurtryggjum minni brot já, mm-hmm. og líkamsárásir, stórfelda líkamsárásir og þess áttar Mm-hmm. síðan fyrir fyrstirn mm-hmm. Þegar þú segir hópurinn sem er í kringu þig og segir að það hafi flestir þarfur að sprauta sig, hvað er hérna ég segi ekkit að flestir en, en margir hverjir sem að ég var kannski að umgangast á þessum tíma já. Voru komnir alveg þangað Var það þá þannig eða valdist það þannig að þú fór strax eða bara þú meðanst mjög ungur að fara í félagskap sem er ekki æskilegur eða ekki góður Já okay. Og svona það fylgdi svolítið því bara vera alltaf á tjúttinu, djamma, mm-hmm. Þú veist, og vera, þú veist, vera klárlega náttúrulega orðin alkoholisti bara á þessum tíma, en svona, já, kannski ekki þannig alkoholisti að ég væri fullur alla daga, samt. Mm-hmm. En líður eins og þú horfir eftir að því að nú hef ég, hérna, fjalla talsvægt mikið íþróttamenn og hérna meðlan að skrifa ævis og eins og tekið viðtölu marga sem að hafa átt æsku þar sem þeir voru, á tímabili mitt kannski hérna í vafasamu félagskap voru að gera vafasama hluti jafnvel enduð inn á barna og unglinga geðdeild en það var einhver leið fyrir það út úr í sem í þeirra tilviki voru þá íþróttunnar leiðir eins og þú hafir þú horfir til baka það hafi verið einhver möguleiki fyrir að fara í aðra átt á einhverum tíma ég veit ekki ég fór náttla ég var mikið í fótbolta og var mikið í skák mhm sem sagt og ég hætti hvoru tveggja bara af því ég hafði hreinlega ekki tíma fyrir það mm-hmm. út af neyslu sem var á þeim tíma mm-hmm. Þegar þú byrjar í þessum sko, afbrotum og svona er það til að fjármagna neyslu eða er það bara því það fylgir lífstílnum eða? Ég held að sér náttúrulega aðalega til þess að ná sér í peninga en svo var það líka kannski eitthvað skonar spennu fíkn mm-hmm. áhættu sækin mm-hmm. og hérna Og svo breytist þetta svolítið þegar ég fer hann í fangelsi sem ég segi 97-98 mm-hmm. þegar ég kem út það þá kem ég eiginlega út svona, ég fer inn svona smá krimmi og slagsmálahundur mm-hmm. og kemur unni út sem svona glæpamaður sem sagt í kjölfæra því þá er ég fæ sambönd fer strax í það að flytja inn fíkniefni mm-hmm. þú veist og breytist svolítið minn svona kultúri eða hvernig ég er. Mm-hmm. Hvernig, þetta er athyglisvert, hvernig hérna, að því ég hef heyrt marga tal þetta allavega á ákveðnu tímabili, vonandi er þetta orðið betra núna, Ajá. Að menn hafi versnað við að fara inn í fangils. Upplifir þú það þá þannig í þínu tilviki? Já, ég kom út sem miklu, ég sé, ég kom, fór inn sem bara einhver smáglæbon, sem sagt, og vandræða gemsi, mm-hmm. en kem meira út sem glæpamaður. Þú veist, ef við erum að lýsa þessu eitthvað neginn. Mm-hmm. Af hverju er það? Er það þá því þú kynnist ákveðnum mönnum? Þá kynnist ég ákveðnum mönnum, þannig að ég fæ sambönd til þess að geta að fara að flytja í fíkniefni. Mm-hmm. Og eitthvað sem ég var kannski ekki endilega einu svona hugsa að fara að gera. Mm-hmm. Nefnum að svo kynnist maður einhverjum og þá, já, þetta er sniðugt maður. Og leiðir það, það leiðir af sér það að maður allt inni komið þá þangað. Og fer að verða svona meira svona skipulagðari í sínum glæpum heldur en áður var maður bara bara eins og maður segja það sem fjall til hverju sinni eitthvað mm-hmm. Hvað kallar að vera skipulagðari? Já, þú veist, þú ert að þú leggur eitthvað á þig, þú
þú veist fjármagnar eitthvað pening í eitthvað innflutning á einhverju dóti og þú skipuleggur það hvernig það á að koma til Íslands og mm-hmm. og svo þarft að skipuleggja það þú veist, bara allt í kringum þetta mm-hmm. söluna á því og svo framvegis og hérna þess vegna hef ég líka oft sagt, þú veist, ungir glæpamenn eiga ekki heima með eldri glæpamönnum í fangelsi. Er það ekki eitthvað orðið betra núna? Jú, það hef verið reynt að gera held ég eitthvað í þessum efnum, ég bara þekki það ekki nógu vel í dag þess að geta svaraði. Nei. En það ætti allavega að reyna að passa meira betur upp á þetta. Mm-hmm. Þá meinar út af því að sumir eldri glæpamönnunum eru kannski ekki á leiðinni af glæpabrautinu og eru þó bara að kenna þessum yngri eða? Já. Mm. Og svo finnst þeim kannski líka eitthvað flott, veist, þessum ég finnst flott þarna, ég kynnist einhverjum gaurum sem að hafa verið teknir fyrir fíkni eða innflutning. Já, listu upp til þeirra. Já, já, mér fannst þetta, þú veist, þeir voru töffarar, þú veist, þeir voru mm-hmm. í fíkni eða innflutningi, ég var bara bara user. Já. Þannig að auðvitað voru þeir eitthvað svo þrepur og hærri mm-hmm. og mér langaði að vera, þú veist, að vera þarna. Komst upp stigann. Já, já. Mm-hmm. En ég spóla aðeins aftur í tíman, þegar voru að tala að þú hafir kýlt skólastjóraðinn mm. og farið síðan inn á barn og unglinga getur, þá væntalega hefur mamma þín nú samt átt að sjá því að hún getur nú ekki afsaka allt sem varst að gera eitthvað. Ekki vera viss. Ok. Ég man ekki nákvæmlega en það var aldrei þannig að mömmu fyndist ég verið að gera eitthvað. Nei, ég meina, var þá aldrei á þeim punkti þar sem að annarkvort hún eða þú erðu eitthvað neður svona, erðu nú verður eitthvað að breytast? Nei. Nei. Ég minnist þess ekki. Nei. Þannig að jafnvel það að þú sér dreginn úr skólanum og endur inn á unglingageðdeild svona ungur að það þýddi ekki það að það væri eitthvað svona þú manst ekki eftir neinu þar sem er eitthvað neður svona, heyrðu, nú ætla ég að gera einhverja breytingu eða nú ætla ég að verða eitthvað öðruvísi. Nei. Nei. Ég minnist þess ekki. Mm-hmm. En þegar þú segir síðan, þú segir þú hafi verið svona user eða bara neytandi efna þegar þú kemur inn í fangelsið. Já. Ertu þá hérna, því að tala náttúrulega að spýtt breyti fólki dálítið mikið, ertu þú búin að vera mikið í amfetamín eða? Já, ég hafi búin að vera dálítið mikið í því. Mm-hmm. Og upplifir eins og það hafi á einhvern tótt gert þig forhertari eða síðblindari eða? Ég veit ekki, ég held að sé meira líka bara sko, það var eftir að tala mikið um þessa siðblindu mm-hmm. og sem sagt, og hvernig og margir sagt við mig gegnum tíðina alþór þú ert svo siðblindur mm-hmm. en sjálfsagt er ég siðblindur einhver leiti en að öðru leiti er ég alls ekki, þú veist ég get ekki verið að svindla á þér þú veist eða þú veist, einhvern veginn já, hafa peninga af fólki ranglega og þess áttar. Mm-hmm. Það er bara alveg fyrirmunað. En hvernig það hljómar furðulega í eyrum fólks sem að veit það eitt um þegar þú varst á tímabili alræmdur handdrukkari? Já, já. Er það ekki að hafa peninga af fólki með... Jó, en þá ertu kannski að hafa peninga af einhvern, þú ert ekki að svíkja fólk, þú ert að hafa peninga af einhvern sem skulda kannski fé. Mm-hmm. Og það er kannski allt annar handleggur því að þú ert kannski oft á tíðum að þú veist, í raunin ertu yfirlega að rukka fyrir litla manninn. Mm-hmm. Þú veist, það er svo stóri sem að skuldar. Sem að skuldar, já. Hann hafði, þú veist, mjög klassist dæmi í þessum handrukkara bransa, þessum við töluðum daginn. Það er þegar, sem sagt, verktaki ræðu til sín undirverktaka og verktakin fari greitt fyrir verkið og í staðið fyrir að borga undirverktakanum þá hirðir hann bara allan peningin til sín mm-hmm. eftir situr undirverktakin með veist, mannalaun og útlagan kostnað jafnvel fyrir hinn og þessu mm-hmm. og á engar rétt neynstar og svo lætur verktakin þá bara félagið sitt flakka mm-hmm. og kaupi sér nýjan bens og ferði til Flórída, fer allar fjölskyldur mm-hmm. og svo framvegis mm-hmm. og eftir situr kannski undirverktakin með ekki neitt mm-hmm. og þetta voru svona algengustu sem sagt rukkunamálin, það var þessi í þessum verktakabransa mm-hmm. Hugmynd fólks um það sem er innan gæsalapa köllum handrukkun er þetta sé mjög mikið þá eitthvað það sem er verið að rukka fíknefni og það er kannski svona sú hlið sem gæti þá verið sorglega, það er einhver hérna unglingur sem að leiðist út í neyslu fyrir að skulda röngum aðilum og endanum lendir hann í höndunum á einhverjum handrukkurum mm-hmm. en þú ert að segja að það sé mun algengara
að það sé verið að rukka einhverra svona verktakaskuldir og eitthvað svoleiðis. Já, því að sko ef við hugsum þetta út frá svona businesslífi sjónarmiði. Mm-hmm. Þá er rosa lítið upp á því að hafa að rukka hérna sigga sprautufíkil. Mm-hmm. Sem á ekkert. Mm-hmm. Hann skuldar haug, það er ekkert á honum að hafa. Mhm. Auðvitað ef þú ert að rukka þá viltu frekar rukka eitthvað sem á eitthvað. Mm-hmm. Heldur en eitthvað sem á ekki neitt. Mhm. Og eru það háu fjárhæðirnar sem er í þessu? Það eru stæðstu fjárhæðirnar. Hvað felst í því að þetta er svona eitthvað, þú veist, maður hérna, ég hugsa sko, bara með því að tala þessa hluti þó sem maður að margir verið reiðir, af því að þetta er svona eitthvað neginn, hérna, þetta er allt svo viðkvæmt. Hvað er handrukkun? Þetta er orð sem við notum. Hvað felst í því að vera handrukkari? Stórti spurði, fátur svör, heyrðu, þetta snýst náttúrulega það að þarna er einhver einstaklingur bara eins og ég. Mm-hmm. Sem búin að skapa mér orð fyrir það að vera slagsmálhundur, vægðarlaus og svo framvegis. Og þetta er ekki samt endilega eins og fólk heldur að það sé alltaf að vera að berja alla bara þegar þeir skulda eða eitthvað. Það snýst miklu meira það að þú ert komið með eitthvað á hurðakarminn hjá þér. Mm-hmm. Að banku upp á hjá þér til að byrja þeim að borga eitthvað svo skuldar. Mm-hmm. Og að því gefnum að þú skuldir það, sem sagt. Mm-hmm. Og það eru færði rök fyrir því og þá er þér kannski mjög það er meira þetta huglæga hvað mun gerast ef ég borga ekki. Akkurat. Heldur en endilega þetta snúist alltaf um það að sé bara að vera að berja allt og alla bara mm-hmm. bara leið og eitthvað skuldar eitthvað þá bara bankað upp að hjá hann lamin og svo er tala við hann. Það... Nei, þetta er menn maður er heyrt sögur af því að menn hérna ákveðnir handrukkar sem voru alræmdirinn á sínum tíma þeir kannski mætti inn í eitthvað hús og sátu bara þar eða voru fyrir utan húsið og þeir eru að láta vita af sér. Já, já. Var þetta hann eða? Já, miklu leiti. Mm-hmm. En er þá ekki auðvelt af því að ég hef talað við fleiri en einn og fleiri en tvo sem að hafa ástunda þetta að vera handrukkarar og þeir hafa einhvern veginn yfirleitt náða réttlæta fyrir sjálfur sér að þeir sé yfirleitt að rukka einhvern sem áða algjörlega skilið að vera rukkaður einhver sem hefur einmitt brotið á einhverjum og hreinlega bara stóli peningum beint eða óbeint getur ekki orðið þá sérstaklega ef menn eru að taka einhver efni líka getur ekki verið að síðan fari að því maður kannski byrjar á að réttlæta eitthvað og síðan er maður allt í einu farin að réttlæta eitthvað sem maður átti ekki að réttlæta alveg pottétt það verður náttúrulega til þessi sem sagt oft á tíðum brenglaða réttlætiskennd. Mm-hmm. Og að manni finnist eitthvað og svo framvegis, það er alltaf mm-hmm. hluti af hverjum og einum. Þú veist bara, þú í daglegu lífi, þú veist, þér finnst þetta, það, svo er spurning hvort það sé alveg 100% rétt. Einmitt. Og alveg eins bara í þessu, eins og í því. Mm-hmm. Var algengt að þú fengið til þín beiðnir frá einstaklingur sem voru búnir að reyna að leita allra réttu leiðana, það er þessi búnir að reyna að fara til lögreglunar og búnir að reyna að leita réttra leiða til að fá peningi sem tilbaka. Já, það eru algengustu skuldirnar og hæðstu fjárhæðirnar. Mm-hmm. Og það er þá í einhverju svona verktakabusiness þar sem menn eru að skipta um kennitölur og skilja menn eftir með sviðna jörð og svona. Já. Mm-hmm. Það kom það einhvern tíðan fyrir að lögreglan beinlínis benti á þig? Já, það hefur gerst. Mm-hmm. Af því hún hefur ekki úrræði til að eiga við svona málið. Já, af því mann gerir þetta í rauninni löglega. Mm-hmm. Þú veist, og eftir sita kannski bara fólk sem á ekki, setti allan peningi sinni í eitthvað. Mm-hmm. Og eftir situr það með það að fara að missa íbúðuna sína eða hvað það er og eða með veð hjá foreldrum eða guðmá vita hvað. Mm-hmm. Og eftir situr einhver sem er bara að eyða þeim peningum. Mm-hmm. Og það er kannski, sem maður segir, það er ekkit rétt að handrukka. En kerfið okkar er oft á tíðum bara mjög gallað. Mm-hmm. Á hvaða leiti? Já, eins og ég sagði við áðan, ef ég stofna bara mitt eigið verktaka fyrirtæki, þú veist, ræð þig sem undir verktaka, mm-hmm. þú ert með fullt að kostnaði, svo rukka ég inn, þú rukka mig, ég tek alla peningin, svo bara borga ég þér ekki, ég set bara félagið á hausinn. Mm-hmm. Það er ekkit löglega svo getur gert. Nei. Þú ert bara kröfið í þetta þrotabúið í þessu félagi. Hvað erum við að tala um háar upphæðir? Þetta er að hlaupa á svona, þú veist, yfirleitt nefndi maður ekki að hreyfa sig fyrir undir milljón. Mm-hmm. Og alveg þar upp úr bara. Mm-hmm. 30, 40, 50 milljónir. Já, það getur orðið svo hátt. Já. Og hvað er þá yfirleitt verið að
er þá yfirleitt verið að reyna að rukka alla skuldina og handrukkarinn fær ákveðinn hluta þann eða hvernig virkar þetta? Já, ég vildi vera þannig, er það þannig og hefur tíðkast þannig að handrukkarinn fær 50% af öllu því sem hann tekur inn. Mm-hmm. Og það leggst ekki ofan á skuldina heldur sem sagt er það bara tekið að þeirri fjárað það er rauninni afföllin fyrir þann sem átti skuldina. Mm-hmm. Af því hann var búinn að leita kannski allra leiða til og leita á það sem tapa fé þessan að leita hann þessara leiða. Mm-hmm. Við höfum séð mjög mikið, við sjáum gjarnan þessa hluti í bíómyndum og bókum og jafnvel eitthvað í fjölmiðlum og svona, en fólk kannski er samt oft ekki alveg að fá réttar upplýsingar. Eins og til dæmis á Íslandi, ég meina hvernig gengur þetta fyrir, gengur þetta eða gekk fyrir sig þegar þú varst í þessu, gekk þetta þá þannig fyrir sig að það er bara einhver sem hringi beint í þig eða er eitthvað svona kerfi í þessu, þannig að einn má handrukka þetta en annar þetta? Nei, það með allir handrukka að segja vilja, við búum bara í svona, við erum ekki meira mafíu hérna á Íslandi, mm-hmm. þannig að það er ekkert eitthvað stjættaskipting að það. Það er ekki svo leys? Nei, og hérna... Þannig að það er ekkert eitthvað eitt sem má bara gera þetta og annar sem má gera hitt, það er ekkert svoleiðis. Mm-hmm. Já. Hvernig virkar þetta? Þú bara hringt í menn og mæli með þessum eða að því bara fyrir venjuleg fólk? Að svo, Já, þú veist, ég held að sé bara þannig að kannski fólk sem er orðið desperate, mm-hmm. búin að leita kannski allra leiða til að ná inn peningun sínu löglega, þá fer það að hugsa, þú veist, þetta er bara velnett fólk sem er ekkert í einhverju glæpi með henni en bara vill kannski ekki láta ræna sig. Mm-hmm. Og þá einmitt leitar að leiða til þess að ná sambandi við eitthvað eins og mig og svo framvegis. Mm-hmm. Og í kjölfara því að dagblaði fjallar svona mikið með DVF á sínum tíma þá alltaf ringdi inn verkefnum að það í kringu 2005. Mm-hmm. Var það svoleiðis? Já. En engar síður, finnst mann eins og flest allir í þessum geira síður samt að reyna forðast fjölmiðl eins og heita neldin? Auðvitað. Mm-hmm. Menn vilja ekkert vera þar. Mm-hmm. Þetta er sér kerfi, þetta er sér heimur. Mm-hmm. Þetta er annað... Já. Hvernig geturðu lýst þessum heima? Því eins og segir núna að það sé engin svona skipulögð. Það er kannski eitt svona sem að hefur oft verið svona í að í gegnum fjölmiðla að það séu svona skipulaða mafíur hérna og svona þú svona alltaf verið að hlæja þegar það er nefnt. Já. Er það ekki þannig? Nei. Okay. Þetta er meira, eins og ég sagði við nú eitthvað síðast við vorum að ræða saman, mm-hmm. að þá er það eitthvað þannig að sko lögregli yfirvöldum vantar fé. Fangelsismál yfirvöldum vantar fé. Auðvitað myndi ég bara vilja að þessir málaflokkar fengju meira fé til þess að vinna úr. Mm-hmm. Sérst í dag. Mm-hmm. Það var ekki, ég vildi það ekki hérna áður fyrir. Nei. Og hérna, en það virðist einhvern veginn að það sé alltaf verið að reyna ala á einhverjum almanna ótta mm-hmm. um hitt og þetta, það sé svo mikið skipuleg glæpast þar sem að lögregla þurfi meira fé. Það er, þú veist, hérna í fangelsins landsins er sko hérna pólska mafían, litháska mafían, Hells Angels, Bandidos og þú veist og er á sama tíma eins og í fangelsinu þá eru bara allir að spila körfubolta saman eða eitthvað. Mm-hmm. Og allir, og það skilur engin neitt í þessu þvaðri hvað er að vera að tala um. Er það ekki þannig að það sé einhvern veginn þannig að ef þú ferð inn í þetta hér þá ertu að stíga á tærnar á einhverjum eða er ekki einhver skipting í þessu? Skipting bara í glæpa heiminum á Íslandi þannig að það sé svolítið svona þessi er bara einn í þessu eða þessi klíka á þetta og er þetta bara einhvern veginn allir að gera allt? Já, ég bara veit ekki, veist ég alveg saman hvaða bransi það virðist vera í þessu þá virðist vera allir bara vera að gera sitt sem sagt mm-hmm. og það er enginn sem á spýtmarkaðin eða kókaðimarkaðin eða grasmarkaðin eða handrukkaramarkaðin eða innbrotamarkaðinn eða ég veit ekki hvað hvað, mm-hmm. hvað með sögur að hafi verið hérna svona einhverjar erlendar klíkur sem hafa verið kallaðar jafnvel erlenda mafíur þú vilt meina að það sé líka bara já ég meina sko erlenda mafíur þetta er þú veist sko í mínum huga þá er mafía eitthvað þar sem að þú ert með stéttaskiptingu þú ert með menn staðlaða í stöður mm-hmm. sem sagt og er mjög skipulagt mm-hmm. í mínum huga er það mafía sem sagt og hérna og ég held að þú veist, jú, auðvitað er þetta eitthvað glæpa gengi sem koma
þú veist eins og þessi innbrot og þetta og er að senda hérna einhverja gáma á landi og þess háttar eða hvernig sem er verið að gera þetta allt saman. En þú veist, ég sé kannski ekki fyrir mér þetta sé eitthvað mafía, ég sé frekar miklu frekar fyrir mér að þetta sé eitthvað einhver hópur manna sem er úr einhverju sama hverfinu og nú komast að því að sé það ég held að brjótast inn á Íslandi. Og jú, kann að vera eitthvað sendið á sem sagt en að það sé einhver mafíu starf sem á bak við það að herja á þetta litla Ísland til að senda menn þangað, ég sé það ekki alveg fyrir mér. Nei. Hvað með að þú segir að þegar þú hefur komið úr fangil svona, þá hefur verið orðin forhertari og þá er aftur þetta einhvern veginn á Íslandi, eru allir í öllu þar að segja þegar maður er orðin forhertari þýðir það þá að maður er á einhvern nátt með hendurnar í handrukkun og einhvern nátt með hendurnar í fíknefnum og einhvern nátt með hendurnar í innbrotum og annars konar glæpum, eru allir í öllu? Ég fer náttúrulega eftir bara nein, það er náttúrulega ekki allir í öllu. Þetta er svo, sko, þegar ég kem út, þá er ég ekki lengur í innbrotum. Og löngu hætti því. Ég var alveg svo flottur glæpamaður. Og hvað felst þið að vera flottur glæpamaður? Nei, þetta var... Ég gerir mig grein. Sagti grein í reyni, bara að... Það veist, þannig var ég farin að flytja fíknefni og átti peninga og græddi að tá og fingri á því. Þannig að ég hafði enga þörf fyrir það að vera að brjótast inn. Stóru peningarnir í glæpum á Íslandi, er það innflutningur á fíknefnum og síðan stóru skuldir í handrukkaraheiminum? Já, það er miklu meiri peningar í fíknefnum innflutningi heldur en það er náttúrulega gríðalegi fjármunir þar. Er eitthvað sérstaka tegundar í fíknefnum með allt saman? Ég hef oft hortað þannig að alltaf þegar ég var í þessu hvað var ég að fá fyrir útlagða krónu tilbaka og semst, hver var álagningin? Það var svolítið svolítið síðan horfða það. Og er það misjæmt eftir efnum hvernig það er það? Já. Mjög. Hvað er, sko, að því þar erum við komin samt í kannski einhverja svona meiri verkaskiptinga, því ef maður er farin að skipulegja fíknefna innflutninga, þá náttúrulega er oft burðadýr og eitthvað því um líkt. Varstu strax komin í það þegar þú komin að út úr fangelsi að verja skipulegja hérna, fíknefna innflutning? Já, ég byrja á því að láta senda mig bara með póstsendingum. Þannig byrjaði þetta. Og fór aldrei í þetta burðadýratótt. Man bara ekki eftir því. Nei. Flýta með póstsendingu, hvernig er það þá? Það var bara sett í bréf og passaði að vera svona létt og eitthvað og þú veist, það var bara sent kókaín og eitthvað með póstsendingum, bara mörg bréf. Hver er tilfinningin þín fyrir þegar náttúrulega aldrei auðvelt að fá kannski töluði en þegar þú varst í þessu að hversu stóran hluta að þessu heldur að sé verið að stoppa? Það er eitthvað bara brotabrot. Eitthvað pínu lítið? Já. Er það því að lögreglan veit ekki hvað leiðir er að nota þeirra þannig að vanta mannafla eða hvað er? Ég held að þetta sé bara þannig að það var nú eitthvað tíman hérna, átak fíknefnalaust Ísland árið 2000. Jú, ég mani því. Og hérna... Framsvonarlokurinn? Já, ég mani ekki hvað það var komið. Það var svo leis. Já, en hérna, ég held að sé meira það sko að þar sem er eftirspurn, þar er framboð. Og ef það væri gert betur í því að minnka eftirspurnina, þá væri minna framboð. Af því að við horfum til dæmis bara til fangils í Bandaríkjunum sem eru þú veist, algjörlega lokuð, menn fá engar heimsóknir og ekki neitt, það er samt fíknefni þar. Einmitt. Þú veist, eða það er ekki halda fíknefnum út úr, þú veist, fangelsi sem að menn fá ekki heimsóknir, hvernig er ætlar að halda fíknefni út úr heilu landi? Góð spurning. Er það þá þín skoðun að í raun og veru sé þetta nánast vonlaust barátta ef það er ekki unnið í eftirspurnahliðinni? Já, ég held bara að peningunum sem hefur verið að verja í þetta, þú veist, þetta er alltaf verið að vera eins og stríðið eitthvað, væri miklu betur varið í semst, forvarnirnar og það að hjálpa þessum einstaklingum sem eru veikir, þú veist, þetta er alltaf hættulegt umræðefni í samfélagi, þar sem að margir myndu segja líka, jú, en þessir einstaklingar, þú veist, af hverju er svo mikið að leggja svo mikið pening til þeirra, af hverju er ekki verið að leggja alltaf þessa peninga til
öryrkja eða aldraðara. Mm-hmm. Þannig að þetta er alltaf hættulegir málaflokkar til að tala um. Jú. Og eru óvinsælir sem sagt en það gleymist oft sko að þessir einstaklingar sem eru í neyslu eru að kosta samfélagið alveg gríðarlega. Þú veist, horfum bara til dæmis á mig sinn dæmi eða eitthvað annan sem að er þú veist, nú er ég reynda búin að edru í fjölda ára. Mm-hmm. En á þessum tímpunkti þá er ég að þú veist, ég er að valda skaða, ég er að valda tjóni. Ég er að sem sagt, það er að kosta helling að borga lögfræðikostnað fyrir mig. Það þarf að borga dómurum, það þarf alla fullt af lögreglumönnum út af því að það eru glæpir. Mm-hmm. Ef að glæpirni væri færri þá þyrfti ekki að marga lögreglumenn. Mm-hmm. Og sem sagt fangelsiskerfið ef það væri færri þar þá væri miklu minni peningu sem þyrfti í það. Mm-hmm. Þannig að þetta eru gríðarlega fjármunir sem að einn glæpamaður kostar. Mm-hmm. En hvað heldur að hefði hægt að vera að gera þú horfur á sjálfa þeirra bara þegar þú varst segjum unglingur, hvað heldur að hefði verið hægt að gera til að koma í veg fyrir að þú færir á þessa braut? Ég held að sko, ég veit ekki, ég er ekkit einhver herra alvitur sem átta mig á öllu og veit hvað er best og svo er líka bara hvað er best fyrir þennan og hinn. Jú, jú. En það hefur verið sko, ég held að sem sagt ég hefði vilja sjá meira svona svo að vera sendur í sveit þú veist eitthvað sem maður held ég sé bara orðið erfitt að gera í dag og það var ég ekki að tala það að sveitabæir væru þannig að þeir væru með 6 eða 8 vandræða úlninga heldur væri bara borgað með þeim sem sagt þeir sendir í sveit og borgað með þeim á bæina sem sagt ég skil ég og ekki þannig að sé að vera að hrúa þeim saman ég held að svona, það er svona helsta forvörði sem ég sagði fyrir mig með unga einstaklinga og svo eins og með hina að ég veit það ekki það, þetta er erfitt að átta sig á því hvað er best hvað miklu leiti skýriru þú veist að því síðan svona ef ég nota ensk orðið eskaleitar þetta hjá þér, þú ert komin út úr fangelsinu þetta fer að verða svona meir og meiri glæpir og ljótari jafnvel að hvað miklu leiti myndiru skýra neyslu og efnum sem hluta því ég það verður meira svo þetta verður bara svona meira lífstíll hjá manni veist, ég er alkoholisti alkoholistar eru ég hef oft fengið það, Anþór, þú ert ekkit alkoholisti af því ég er búin að vera edrú í fjöld ára og bara langar að vera null í en hérna ég held að við séum bara mismunandi alkoholistar og þú veist ég gat bara ekki djamað marga dagir röð þú veist, en var satt alltaf að fá mér því að ég ætlaði ekki að fá mér og svo framvegis en það sem ég kannski er einu að spurja þið bara með við af því þú náttúrulega þekkir marga fórherta glæpa með hann og hefur þekkt í gegnum tíðina eru einhverjur af þeim eða margir af þeim sem að hafa verið að fremja þessa glæpi ekki á neinum efnum það er fullt af mönnum sem eru blá edrú að fremja glæpi þú veist sérstaklega þegar kemur að innflutningi þess að þar menn eru blá edrú þegar þeir eru að standa í þessu En þegar það verið að fremja ofbeldisbrot og svona, er ekki erfitt að gera svoleiðis og vera ekki á efnum án þess að maður síða á einhvern nátt siðblindur, eins og það varum að tala það er, ég held að flestir sem eru að fremja þessi ofbeldisbrot eru á einhverju. Mm-hmm. Ég held að það fylgir svolítið þar. Mm-hmm. Hvernig ef þú ættir að lýsa því hvað gerist sko, síðan þeir eru búin að koma út að eftir fyrsta fangelsdómiðin, sko, hvernig er þróunin hjá þeir eftir það? Hún svona, eins og þú sagði hún stigmagnast svona mjög ört. Mm-hmm. Veist, ég byrja smátt og veist, fer að flytja meira magn. Þar til ég bara farin að flytja mjög mikið magn. Hvað var þetta sem mústu að flytja? Spýtt, kókaín, síra, hass. Það er víst að þetta aukt í dag. Mm-hmm. Og hérna, já, ekstasi. Mm-hmm. Varstu með þeim stærstu í innflutningi? Ég hugsi ég hef átt svona allavega stæðista hluta spýtmarkaði.
á sínum tíma. Mm-hmm. Hvernig er þú ert að flytja inn svona mikið magna þessu hvernig ferðu síðan að selja þetta? Eins og við tölum að það er þar sem er eftirspurn, mm-hmm. þar er framboð. Mm-hmm. Og ef það hefði ekki verið eftirspurn eftir því. Mm-hmm. En það sem ég meira meina kannski verða menn þá ekki vera með annað fólk í að selja þetta fyrir. Jú, það er náttúrulega alltaf svoleiðis. Mhm. Hvaða einstaklingar eru það sem veljast í að vera að selja svona? Eru það þá einhverjir sem væru þá meira eins og þú varst kannski áður en þú varst inn í fangelsi fyrst? Já. Og sem eru þá svona salar. Mm-hmm. Hvenær er það síðan sem þú lendir næst í því að fá dóm? Ég fyrir inn 2005, mm-hmm. held ég ágúst, fyrir líkamsárás stórfelda. Og næmi svo ekkert út í fangelsi fyrir aftur fyrir 2017. Þú veist, í rauninni bara er bara alltaf inni. Þú veist, ég... Alveg samfellt eða? Nei, ég losna út í þannig einhverja 6 mánuði og 3 mánuði og 6 mánuði. Mm-hmm. En annars er ég bara inni. Mm-hmm. Hvenær var það sem að því það var náttúrulega alræmt í fjölmiðlum þegar þú stakst út að þú náður að stinga af á lögreglustöðinni? Hvenær var það? Það var eitthvað árið maður. Ætli að ég ekki segja, þá sögu hérna í byrni. Ha, jú. þetta er eins og eitthvað lygasaga. Mm-hmm. Þannig að það er þannig að ég er á hérna er í gæsluvarðhaldi og hafði verið svolítið í fangelsi þannig á undan, þannig að þegar ég kemur á Hverfisgötu þá fylgir mér engi pappírar, sem sagt að ég sé gæsluvarðhaldsfangi en ekki bara í úttekt. Þannig að lögreglan á Hverfisgötu hún heldur ég sé í úttekt. Hvað er úttekt? Þá er ég bara í fangelsis afplánun. Já. Og ég hérna er settur inn á svona lítinn gangata af því alltaf leiðum bara horfa á sjónvarpi eða eitthvað þótt ég væri í fjölmiðla banni sem því það er alltaf fylgdi mér engir pappírar. Mm-hmm. Og hérna og nema ég átti að fara í framlenging og gæsluvarðhald daginn eftir og hérna og ég sem sagt er á lokaðar hérna á gangi og svo er ég í gallabuxum og eitthvað og svo alveg ætla að fara að sofa þá alveg byrði ég fangavörðinn um það hvort ég væri til að rétta mér eða hvort ég ætti til einhverja jakkabuxur og fangavörðinn alveg já, rauða kross herbergi hérna opna það bara eitthvað, fyndið er eitthvað inni og ég lappi neitt að rauða kross herbergi nema inn í þessu rauða kross herbergi er hjólastóll sem búið að taka í bita og játnina því er svo kúbin og svo var kaðall inn í þessari geymslu líka og hérna og það er alltaf ekki að spyrja þeir ég tók þetta fram og tók hann einhverja boxur og svo kemur hann lengur setna og það er búin að finna þér eitthvað já, og svo loka þeir bara og þeir fara fram og ég er þetta bara á svona almenninginu frammi á litla ganginum á hverju, mm-hmm. sko, það er svona 2 gangar, fangilsgangar mm-hmm. svona lítil gangur, ég er bara frammi þar ekki inn í klefa mm-hmm. en er samt svona ramgert þannig að maður ekki að komast út mm-hmm. og hérna nema ég er búinn að vinna mikið við að á þessum tíma við smíðar þannig að ég vissi svona hvernig hluti voru settir saman þannig að líka hvernig þetta var að taka á sundur mm-hmm. þannig að ég fer eitthvað að hamast á glugganum þarna með kúbeninu mínu bitanum og hjólastólnum og endanum nægi þessu öllu í sundur og hérna já, var einhver listi síðast að taka og svo þurfti að taka eitthvað svona þykkt hænsnanet og plexigler og svo eftir því var óbrotætt svona eðust gler sem að ég barði í það eitthvað þá brotnaði ekki, þá spennti ég bara undir það með kúbeninu mínu okay. og svo er ég að tína svona glerbroti niður svona í, þú veist með handklæði. Og það er að gera þetta allt í friði það? Já, og nema ég eitt skipti. Það er alltaf ekki, maður á náttúrulega ekki að hlæja þessu. Nei, þetta er nú samt mjög skemmtileg saga, einhvern veginn séður þessi hljómar eins og lega saga mm-hmm. nema ég eitt skipti þá miss ég niður alveg svaðalegt glerbrot á gólfið og það hvín og syngur í öllu á stöðinni og hérna og ég er búin að slökka ljósin og þetta var svona klósethurð sem ég búin að opna og fangaklefa hurðirnar þannig að sést ekki droslega vel að þessum glugga mm-hmm. nema fangavörðurinn kemur inn skömmu síðar alveg, hvað er að gerast? Og ég eitthvað, æ, ég er að kausin í og farðu bara valega kalli minn í myrkrinu og hérna og nema, já, og hérna og þá sem sagt og svo er ég búin að opna og setja kaðalinn á opnin fyrir neðan mm-hmm. sem að þeir líka gáðu mér mm-hmm. og svo leggst ég í sófan og ég ætlaði mér ekkert að fara þetta bara svo eitthvað strákapör í mér veist, lokaði að inni, hafði ekkert að gera mm-hmm. og hérna þannig að ég tek og hérna skrifa bréf sem ég ánöksta til
og á því skrifaði eitthvað ég vissi alveg ég mátti þetta ekkert en ég hafði bara ekkert annað að gera sem sagt og svo er ég svona að fara að sofa og ligga því svona klukkutími upp í sófa eftir ég að búin að opna allt og gera allt tilbúið og en ég bara nenni ekkert að fara ég. Svo allt ég núna ég ætti kannski bara að fara þannig að ég fer niður kalinu þá er kaffistofan hjá lögreglun akkurat að hæðinni fyrir neðan og standa þá akkurat þrý lögreglumenn þú veist, tveir sem verðast bara að horfa á mig og einn sem snýr baki en þeir náttúrulega sjákarilega ekki það að dimmt úti þú veist, en á þessu tímapunkti þá líði mér eins og þessu bara tveir sem bara horfi á mig koma niður og ég alveg og svo hljópi út í bláinn og svo heyrði að þeir setjum kvöldi þeir væru svona komin á snúður hvar ég væri en mér var alveg sama þetta ég ákvað að gera grín og sagði ég ætlaði að bjóða til ammælis Já, þetta fór í fjölmiðla. Já. Menn voru, var þetta ekki þannig að þú hérna fórst inn á MySpace? Jó, en á MySpace og sagðist til að halda ammæli mitt fyrst ég væri komin út. Og voru sögusagnir um það að væri verið að leita að ammælistaðnum og... Og hvað var verið að leita, hvað stóðu leitin lengi yfir? Það bara, ég var handi ekki sem kvöldi bara. Og hérna, en það var þetta ekki þannig hjá mér að ég væri eitthvað að strjúka eða þyrfti eitthvað að komast í burtu. Þetta var bara eitt lit af öðru og ég var allt í einu. Komur þetta út. En það er annað sem að fólk kannski velti fyrir sér sko að vera í fangelsi á Íslandi af því sko flestir hafa náttúrulega ekki einu sinni komið inn í þessi fangelsi síðan er eins og ég gegnum fjölmiðlastörfum mín ég hef nokkru sinnum farið inn á litla raun en jafnvel þá gerir maður sér ekki alveg grein fyrir hvernig starfsemin er svona frá degi til dags. Er eftirlitið mikið? Það er náttúrulega mismikið eftir í hvort þú ert hérna í einmitt afplánun gæsluvarðhaldi einangrun eða hvernig það er. Spurningin er hvað Spurningin er bara hvað er hversu mikið eftirlit er inn í fangelsunum eins og þú ert að segja þarna að er þetta algengt að menn geti komist í svona stöðu að þeir geti bara hérna valsað út fengi kúpin og reipi? Nei, auðvitað ekki, þetta er náttúrulega einangra tilfelli og ég reikna með að það hefur nú verið hnýtt fyrir þetta gat en eftirlit í sjálfu sér held ég sé þú veist eftirlitið í fangelsum er held ég alveg ágætt. Það er meira innviðið sem sagt við getum átt ábyggla alveg sér þátt bara að tala fangelsiskerfið og hvað ég hef það að segja. En mér finnst að sem sagt það hefur lengi verið vandamál að fá geðlækna á Litlahraun. Sálfræðinga auðvitað kostar þetta allt peninga. Nú er það náttúrulega alltaf svolítið viðkvæm þegar að einmitt talsmenn fanga eða fangar er að kvarta undan aðbúnaðinum af því að þeir eru búin að gera eitthvað af sér Já. Og þess vegna finnst fólki að þeir eigi nú bara ekkert eina heimting og einu eða neinu en þú talar þetta núna alltaf svolítið langt síðan að þú hérna sast síðast inni, þú ert búin að vera á reynslulausni það ekki í hvað langan tíma ég, það er eitthvað eitthvað 5 ár síðan ég kom út, sest, þá var ég búin að vera veist, þá var ég á öklabandi og hérna á vend Myndirðu segja aftur ég svona ég ætla að hef heyrt mjög góða hluti þann sem er yfir fangelsismálum í dag Páll Vinkel. Myndirðu segja sko þann tíma sem þú varst inni að menn hafi almennt komið betri eða verri út úr fangelsinu heldur en þeir fór inn? Ég held að það fari algjörlega eftir innstaklingnum sjálfum. Okay. Það vantar rosalega mikið upp á að það kerfi sé þú veist það verður engin betri á því að vera settur hún í skúffu í x mörg ár og þegar hann kemur upp á skúffuna þá er hann endurbættur. Og eins og varst að segja, þú veist, alltaf þetta spurningum fjármagn, þú veist, venjulegt fólk kemst ekki til sálfræðings eða geðlæknis og en þá komum við aftur að því hvað er þessi einstaklingar að kosta kerfið sem sagt, með þessu áframhaldi. Það er til mikils að vinna. Það er hárrétt. Þú veist, mikill sparnaður annars þar ef við næðum við hvert einn og einasta sem við náum út úr kerfinu þá sparast gríðalegi fjármunir og hérna og það er svona vantar meira sko, alltaf verið talað oft verið sko, stækkun Litlahrauns ég er á því að Litlahraun er alveg yfirdrifin og stort sem öryggisfangelsi það ætti bara frekar að opna 10 kvíabryggjur af því að flest allir glæpamenn á Íslandi þyrfti ekki að vera inn á Litlahrauni. Já. Af hverju? Að því bara ég myndi vilja sjá kerfi þannig að þú fer bara inn, þú veist, refsíkis ég svo og það er verið að reynda að endurbæta menn og hjálpa mönnum að
komast sem sagt áfram í lífinu. Mm-hmm. Það er fullt af ungu glæpmenn til dæmis sem að maður hefur séð farin á Litla Hraun. Og ef það hefði verið reynt að grípa fyrir í, reyna að gera meira fyrir þá, mm-hmm. þá hugsa ég að jafnvel hafi betur farið. Mm-hmm. Þú svona á þessum tíma þegar að þú nú nefnir þarna DF5-fjöllunina og allt þetta, á þessum tíma sem að nafnið þitt er orðið svona alræmt. Já. Hvernig var þegar þú ert ekki í fangelsi? Hvernig var að vera á Íslandi og bera þetta nafn Anþór sem er eins og segir, þetta er ekki nafn sem margir bera. Nei, nei. Og það búið að tengja við þetta í fjölmiðlum. Hvernig er að labba samfélagið og svona þeir sem vita hver þú ert vita fyrir hvað þú ert þekktur? Já, sko, í rauninni er þetta náttúrulega auðvitað er náttúrulega fylgir mín fortíð mér. En eins og hérna kærasta minn hefur stundum sagt, hún segir að sko ég sé mig fyrirfram ákveðna væntingastjórnun mm-hmm. og það bara leiðu ég segi kurteislega góðan daginn við eitthvað þá er ég búin að fara fram úr væntingum. Já, það er svo leis. Já, þannig að ég þarf ekki að gera neitt meiri rauninu heldur en það, bara að þá er ég bara búin að fara fram úr væntingum það bara, hvað er kurteis? Mm-hmm. Þú veist, það búast allir við þínu versta. Mm-hmm. Og hérna og svo í dag er þetta samtal við að þetta er að gera gott fyrir mig. Nú er ég sem sagt hvort við að fara í það eitthvað tíðan setna. Nei, bara láttu flakka. Láttu þetta flakka bara. Ég er sem sagt í dag að vinna bara sem smiður mm-hmm. og er að gera vel það sem ég geri og sinni því vel og skila góðu verki. Mm-hmm. Og þá er það að hjálpa mér að þýleiti til að ég er að fá miklu fleiri verka því fólk tala miklu meira það því að það var þessi Anþór sem að skilji. Sem að gerði það en að samaskapi þá náttúrulega missi ég líka eitthvað verka eitthvað stara því fólk bara, Anþór, ég ætla ekki að fá hann að bara guðnum mm-hmm. góður þú veist, og sem er alveg skiljalegt og ég á náttúrulega mína forsögu mm-hmm. og það sé ég gert og það er alveg eðlilegt að samfélagið sé ekkert bara Já, hann er bara búin að laga sig og er ekkert að gera neitt í dag. Mm-hmm. Einmitt, ég ætla að spyrja þau út í þetta. Það er að segja, við erum náttúrulega með réttakerfi, þú ert búin að afplána dóma, oftar en einu svona oftar en tvisvar, en síðan kemur þessi spurning, sko, auðvitað samkvæmt réttakerfinu á fólk náttúrulega bara síðan að geta haldið áfram. Hvernig líður þeim með það? Nú ertu búin að vera innan gæsalapp á beinubrautinni, þar að segja að þú ert að vinna sem smiður og síðan ertu líka að ekki réttum að klára nám. Jó, ég er sem sagt menntunum sem ég er með stúdentspróf, mm-hmm. búin að klára húsasmíði, ég á einn áfang eftir í málara og sex áfang eftir í múrara. Mm-hmm. Svo er ég núna jólin er ég að fara að útskrifast úr byggingarreiðfræði í Háskóla Reykjavíkur mm-hmm. og fæ þá sem sagt húsasmíðameistara mm-hmm. titilinn og titilinn byggingarreiðfræðingur. Mm-hmm. Þess að mér ætla ekki að spurja að með sko að þetta að þú ert búin að vera þá bara mér hann voru venjulegu þegn í þessu þjóðfélagi ákveðið langan tíma. Hvað með að eiga þessa fortíð líður að stundum eins og þú veist að séu ákveðinu hlutur sem þú getur aldrei bætt fyrir? Nei, mér finnst svona heilt yfir fólk bara taka mig vel og sé, þú veist, með þetta bakveði er þú veist batnandi mönnum er best að lifa. Mm-hmm. Til líður eins og þar sé svona meginstefið. Já, mér finnst það að vera svona meginstefið. Mm-hmm. Og fólk er svona almennt mjög svona bara næs og gott og sjálfsagt hinskiptin heyri kannski ekki endla af því þegar eitthvað væri endilega Nei. Að tala og segja að myndi alls ekki vilja fá Anþór í vinnu af því að það er bara ekki hægt að fá þennan fórherta glæpamann hérna inn á tröppur til mín, sko. Mm-hmm. Það var sjálfsagt líka bara heyri ekki af því. Nei, einmitt. En það er einhvern veginn klassist að því, sko, Nú er ég að taka því viðtal og bara það að fjölmiðlamaður taki einstaklingi svo því viðtal er þannig að svona ákveðin hópur af fólki er algjörlega á móti því. Mm-hmm. Upplifur eins og að sé ákveðin hópur sem er einmitt bara svona á einhvern nátt á móti því að þú fáir að, þú kannski færi ekki að heyra það bara. Fáir að heyra að? Heyra það bara þú fáir að halda áfram að lifa þínu lífi þegar þú búin að afplána dóma. Og fáir að vera bara eðlilegu þegn að svona að sé ákveðin hópur af fólki sem finnst kannski eins og þú munir aldrei geta bætt upp fyrir ákveðin brot eða eitthvað. Að sjálfsögðu getur bara aldrei bætt upp fyrir allt sem ég gert af mér. Það er bara væri ógerlegt. Mm-hmm. En eina sem ég get gert er að
eins og í dag bara gera eitthvað annað. Ég er ekki afbrotum lengur, ég er ekki að gera neitt af mér. Ég er bara að sinna mínu skóla og mínu vinnu og reyna bara að búa mér til annan farveg í lífinu. Hvernig er að koma sér út úr svona? Það er að segja væntanlega að maður gefur sér að maður er búin að rísa í mörg ára, þá sé félagskapurinn að toga og jafnvel menn að hlýtur að hafa gerst margoft eftir að þú stígur út úr sem heimi að það er í raun og verið að biðja um að koma inn í hann aftur. Já, það er sko, mér fannst ekkert mál að verða edrú. Sem sagt, það er eitthvað því fannst mér, þú veist þessi segir svona lítið máli í sjálfu sér. Mér fannst miklu erfiðar að hætta í þessum heimi. Að eitthvað því draga mig út úr þessu, að ákveða það að nú er ég bara hættur að taka þátt. Sem sagt, og eins og þú segir, maður fær símtöl þetta, þú veist, annir getur rödda þessu, bla bla, þessi gerði þetta eða... Eitthvað sem snýra glæfa heimunum þá. Já, já. Og það var svona erfiðara, eða bara miklu erfiðara að taka þá ákvörður þegar það er þetta kannski ofta að segja við bara góða viniðina og einhverja einstaklega séði því ekki bara svona væntum, bara nei, ég vill ekki hjálpa þér. Eða vill ekki gera svo þetta byrja við Sýna menn því skilning? Já, já, auðvitað sýna menn því kannski skilning en finnst það samt líka kannski svona bara hvað er að þér, þú veist. Já, einmitt. Ég myndi gera þetta fyrir þig. Er langt síðan var síðast beðin eitthvað svona að hérna, taka þátt í einhverju handrökkun eða einhverju sem tengist fíknefnum eða eitthvað? Nei, það er ekki langt síðan. Nei. Og ertu óttast aldrei ef munir fara aftur þangað? Allavega á þeirri braut sem ég er í dag, þá er það rosalega ólíklegt. Ég er að leggja rosalega mikið á mig til þess að halda mig frá þessu. Og að skapa mér sjálfum annað líf í dag. Þannig að eins og ég stendur í dag þá tel ég að vera rosalega ólíklegt. En ég náttúrulega veit, ég ætlaði ekkit að enda þarna að fara þarna. Þú veist, þetta var ekkit eitthvað svona meðvituð ákvörðun sem ég tók á sínum tíma. En ég er mér fastur á minni ákvörðun í dag. Og ég ætla bara að vona að hún haldi. Annars sem er mjög viðkvæmt af því að auðvitað vill maður trúa því að innan þessara fagstétta eins og bara í fangelsunum og í lögreglunni sé mest megnis og í yfirgnæfandi meiri hluta gott fólk. En þegar menn eru orðnir stórir í þessu, þá svona hafa heyrst sögur að menn hafa jafnvel verið með einhverja innanbúða menn með sér í liði, var það þannig á þér? Já. Hvernig átti það sér þá stað? Það er þannig að ég sem sagt hafi á sínum tíma tvo lögreglumenn sem ég borgaði bara alltaf mánaðarlega pening og gáfi mér upplýsingar, stundum kom ekkit einu upplýsingar í eitthvað mánuðin þú veist það snýrist ekkit það, bara ég bara lét alltaf pening enda þetta var bara hluti af þú veist það var nóg til hvort sem er þannig að skipta ekkit máli og það var kannski að vera að láta mig vita það er verið að hlera þér núna það er verið að fylgjast með þér núna þú veist hvernig upplýsingar voru það, upplýsingarnar sem er að láta þig fá og voru þær þá einmitt bara eitthvað sem lögreglan var að gera í þinn já, garð? Já. Eitthvað sem þú nýttir þér þá einhvern tímann? Já, svolega meira bara, þú veist, nú þyrfti ég að fara sérstaklega varlega. Og svo framvegis, þú veist. Þetta var ekkert alveg, það verið fylgst með þér frá klukkan 17.43 til 20, nei, þú veist, þetta var bara, þú veist, og líka náttúrulega erfitt fyrir þessa einstaklinga líka að hafa samband, þú veist, maður þarf að passa öll þessi samskipti náttúrulega líka. Hvernig er það þó að því aftur, þetta er svona heimur sem fólk flestir hafa bara séð í bíómyndum. Já. Hvernig fara svona samskipti fram með að menn þurfa að fara varlega með þau? Í já, bíómyndum hefur verið að hittast einhver staður í einhverjum dökkum skúmaskotum. Já, og... þetta var bara þannig að það var látin svona burner phone eða, veist, bara óskráðu síma handa hinum og, og þá fékk maður svo þessi skilaboð hvort það væri verið að fylgjast með mér eða Og hvernig borgaði þeir þeim? Bara í peningu sem ég lætt bara á ákveðin stað og þannig að ég var ekki að hitta það heldur. Háar upphæðir eða? Nei, ekki til þess að gera 100 óskall á mánuði. Veistu til þess að það hafi mikið verið í gangi af svona hlutum á Íslandi? Nei, en auðvitað sko, náttúrulega flestir lögreglumenn eru bara góðir menn og konur. Þú veist, flestir þessi einstaklinga. En náttúrulega bara eins og lögreglu stjættin eins og öðru stjættin er náttúrulega, þú veist, rotin epli. Þannig að en flestir einstaklingar eru bara af heilindum og
líta á það sem vinnuna sína og vilja ekkert vera stíga fyrir utan eitthvað annað. Mm-hmm. Og svo náttúrulega hefur líka það tíðkast í gegnum tíðina mjög oft þegar það hefur verið tekið ykkur fíkni efni að þá eru menn alveg bara ég veit nú ekki hvað varðu bara eða þetta þá verðist eitthvað að hafa enda á hann í einhverjum kassa hjá lögreglumönnum eða eitthvað. Mm-hmm. Mjög oft sem að menn eru mjög fíknir við það þann þá tölu sem að er á magnunum sem að teki hjá þeim sko. Mm-hmm. Hvað myndirðu segja að væru helstu svona ef þú svona reynir að meta bara upplýsingar sem fólk er að fá um þessa hluti í gegnum fjölmiðla. Mm. Hver myndirðu segja að væru helstu svona hlutirnir sem væru við erum búnir að tala um þetta með skipulagða mafíustarfsemi. Hvað myndirðu segja að væru helstu svona hlutirnir sem eru öðruvísi en fólk heldur að séu? Skil ekki alveg spurninguna. Spurningin er í raun og veru bara til dæmis eins og með þessa skipulögðu mafíustarfsemi. Það eru mjög margir sem halda það síðan. Þú ert að segja sig ekki þannig. Já. Er mjög mikið af þannig hlutum sem eru öðruvísi en fólk heldur að þeir séu. Já, það er alltaf bara einhvern veginn við sjáum alltaf í fréttum orðið meira eftir að GSM síminn fór að koma og allir fór að taka myndir hér og þar að mm-hmm. því miður er eitthvað lögreglu ofbeldi mm-hmm. og hérna og þess áttar og það er alltaf tíðkast þess að segja, það eru þessir einstaklingar sem ættu ekki að vera þetta og ég held að lögreglan gerir það líka svolítið sko slæmt að hún heldur alltaf miklu hlífðarskildi yfir þessum einstaklingum akkurat sem að það ætti að vera þannig kerfi hjá þeim að þú veist, leiðu að fara að koma kvörtun yfir Páli Jónssyni mm-hmm. hérna, lögreglumanni þú veist, og það fara að koma aftur kvörtun yfir Páli Jónssyni þú veist í staðin fyrir það að þeir einhvern veginn verið svolítið svona kóalta með því mm-hmm. sem er að gerast og ég held að það er svo kannski í lögreglukerfinu sem mætti breytast hjá þeim mm-hmm. að þeir færa að hugsa þannig við viljum ekki hafa svona menn eða konur. Já, þeir eru að skemma fyrir öllum hinum. Já. Í staðið fyrir að hugsa það, já, við þurfum að passa upp á orðspor lögreglunar. Mm-hmm. Ég, allan að svona sé ég þetta fyrir mér. Ég... Mm-hmm. Hvað myndirðu segja ef það væri einhver að hlusta eða horfa núna sem að er svona beint eða óbeint fórnalamb einhver sem að þú gerir? Hvað myndirðu vilja segja við þetta fólk? Já, ég myndir alltaf bara vilja biðjast þá afsökunar sem ég hef brotið á sem er náttúrulega gríðalega margir mm-hmm. og hérna og það var svolítið erfið spurning hjá þér mm-hmm. góð samt en hérna já eins og segi, mér finnst þú veist það kannski versta er að ég man ábyggilega ekki eftir því nei, af hverju ekki? Bara, þú veist þessi ár eru öll bara í einhvern veginn móðu, hvað ég var að gera hvað ég gerði, hverjum þetta er í rosalegri móðu mm-hmm. og ekki nokkuð leið einhvern veginn að ná utan um það mm-hmm. en það var bara einu sem ég get sagt þá, bara horfi ég bara í myndavelin og segi bara, fyrirgefðu ef ég er brotið á þér ég held að það sé besta sem ég get Þurftirðu þegar þú, að því þú segist að það vera alkoholist og eitt af því sem fólk gerir þegar það tekur á alkoholism er einmitt að vera bæta fyrir brot sín, þurftirðu að baðstu marga persónulega afsökunar þegar þú fórst í það? Já, ég gerði það, en ekki nærri ég nógu marga. Mm. Og hérna, og svo er það þessi, þegar maður hefur kannski lifað svona lengi í þessum heimi, þá kemur á því að við vorum að tala um að þessi brenglaða réttlætiskennd, þú veist, og valfrjálst minni eða ég veit ekki alveg hvað þannig að skýra þetta út mm-hmm. og hérna þá oft á tíðum virðist maður eitthvað þinn ekki muna það eða man maður það bara með sinni frá sinni eigin hlið mm-hmm. þú veist þetta er svo mikið rugl sem fylgir svo þannig að það er ekki eitthvað þinn þannig að maður bara gerir sér grein fyrir því almennilega hvernig hlutinni voru mm-hmm. Hvað með hérna, hvernig er að vera einmitt bara svona að fóta sig aftur í lífinu og þú veist, ef þú googla nafnið þetta, þá kemur upp allt þetta með fortíðinu. Hvernig er það? Ég ætla bara að vona það að það sem ég er að gera í dag mm-hmm. valdi því að með tímanum muni ég vera þekktur fyrir eitthvað annað heldur en mín heimskupör mm-hmm. og verði bara metin að mínu verðleik og setna mér í því sem ég geri og mm-hmm. þegar ég mun standa mig og sína mig í því sem ég mun gera mm-hmm.
ég hef rosalega háleitt markmið í því hvert ég stefni í dag. Hvert stefnir? Já, ég ætla að fá 5 háskóla gráður. Nei, hérna, stefnir náttúrulega á að segjum jólin muni fá húsasmiðameistaran, stefnir að klára húsmiðameistaran, málarameistaran, múrarameistaran og byggingastjóriréttindi. Nú er ég klára byggingar iðfræðina, næst allir klára byggingar fræðina. Já, ég stefna á skóla svona til 50, ég 44 ára í dag og stefna á skóla til 50. Mm-hmm. Hvað langaði að læra meira? Það sé ég var að þylja fyrir þig. Mm-hmm. Allt þetta? Já. Og ég horfi meira bara þannig, ég er svolítið svona all in, alveg saman hvert ég fer. Mm-hmm. Og ég held að þarna get ég átt gott líf semst í framtíðinni við að gera þetta. Mm-hmm. Og vera ekki í einhverju vitleysu og bulli. Hvernig eru samskiptin við þú og börn? Hvernig eru samskiptin við börnin og hafa þau breyst eitthvað eftir að þú steigst út úr þessu? Ég er alltaf í mjög góðum samskiptum við eldri dóttir mína. Mm-hmm. Og við erum rosa góðir vinir og náinn og hérna. Og náttúrulega tekið rosalega á hana þetta líferni mitt. Mm-hmm. Hún hefur komið nokkur sinni fram í fjölmiðlum út af því til dæmis. Og hérna, og svo í yngri dóttir og samskiptin þar eru engin. Mm-hmm. Hún er tvítug og hérna en hún vill ekki tala við mig þar sem ég er glæpamaður. Mm-hmm. Og það hefur ekkert breyst og ég veit ekkert hvernig það verður og ég hef ekkert í sjálfu sér svona reynt að tróða mér inn á hana. Mm-hmm. Þú veist, ég svona lítið svona ég veist, einhver myndi segja að þú ættir að reyna að tala við hana en ég horf meira að þannig að ég vill ekki vera tróða mér einhvern inn á eitthvað sem vill kannski ekki tala við mig. Ég skil. Þannig að þú sýnir því skilning. Já, ég reyni frekar bara að sýna því skilning og bara auðmýkt í rauninni. Mm-hmm. Hvað með þetta sem við töluðum aðeins með siðblinduna? Hvernig er sko því að maður hugsar fólk þannig að það er við upplifum náttúrulega öll bara okkur sjálf. Mm-hmm. Og fólk er með ákveðin tilfinningaskala. Ef þú metur sjálfa þegar þú horfir til baka, líður eins og þú hafi kannski ekki geta fundið jafn mikið til eins og annað fólk. Ég er klárlega eitthvað skrítinn og hérna og tek hluti ekki svona inn á mig eins og venjulegt fólk gerir og þú veist ég myndi segja sem ég ótilfinninganæmur meira það sem ég veit tilfinningar er eitthvað sem er lært heldur en eitthvað sem er skynjun almennt svona og ég tek til dæmis ekki ofsa kæti eða ofsa depurð. Ég er bara almennt svona fljótandi þú veist svona svolítið yfir miðlínunni bara eins og veist í lífinu. Mér bara líður almennt bara voðalega svona vel. Mm-hmm. Þannig er í rauninni bara dagstaglegt líf hjá mér. Mm-hmm. Og ég á oft á tíðum svolítið erfitt með þú veist það kannski kæra sem ég segi við mig ég er svo veik, mér líður svo illa já, æg hvað það er hæðilegt já, það er ekki gott já, herri hérna, hvað er að fá okkur að borða? Sko, þá líka ég sé bara búin að gleyma því á meðan fólk tekur hlutir og svona meira til sín inn á sig átta sig á því og en að samaskapi mættu margir kannski hafa eitthvað meiri hlut af þessu eins og við rættum daginn eitthvað. Já, það er að fólk er of sveiflukennt. Já. Mm-hmm. Og hérna, þannig að svona í mínu daglega lífi þá þvælast tilfinningar ekki fyrir mér. Mm-hmm. Sem að það er ekki þannig ég mæti ekki vinnuna því að ég er svo dapur eða nei, ég skilji. Eða ég kem hoppandi glaður í vinnuna því að ég er svo rosalega glaður. Mm-hmm. Þú veist. En þetta hefur væntanlega þá hjálpað þegar þú ert búin að vera svona lengi í fangelsi af því væntanlega þegar menn fá langa dóma þá detta þeir oft niður í mikið þunglyndi og svoleiðis eða upplifir þú ekki svoleiðis? Kannski að ég aldrei beinti eitthvað þunglyndi, ég veit það ekki. En sko, jú náttúrulega einhver leiti. Mm-hmm. Ég held að þú veist kannski það þunglyndi sem maður átt hefur eitthvað kannski átt erfitt með að tala um ekki kunnað að segja frá því eða tjá sig með það. Mm-hmm. Og hérna en svona almennt þá reyni að taka bara vel á hlutunum eftir minni bestu getu til að
reyna að aðlagast þeim aðstæðum sem ég er í. Mhm. Talaði ráðan og sagði þessi ár í dálítilli móðu. Já. Sagði hérna rétt áður en viðtalið byrjaði bara svona hlutir eins og fara út á land sem venjulegt fólk væri það væri eitthvað svona sem væri nýtilkomið hjá þér. Já, já. Mér fannst þúst ég átti þessa samræður bara ekkert fyrir löngu síðan bara núna í sumar bara hvað mér finnst æðislegt að ég ferðaðist rosalega mikið Ísland. Mhm. Bara vá hvað þetta gaman. Þú veist þetta eitthvað svona sem þúst ég 44 ára það ekkert eins og ég sé krakki. Mm-hmm. Og bara þú veist ef ég fór eitthvað þá var það bara til að fara frá A til B mm-hmm. og ég var að fara að fyllir í þar mm-hmm. þú veist það var ekkert eins og ég væri að tæki bara þú veist ég man eftir einni ferð með þar sem ég tók eitthvað austfirðina sko fyrir milljón árum síðan og hérna svo bara svo núna bara síkast í síðasta árið eða eitthva. Mm. Hvað mér finnst þetta gaman. Þú veist bara fara út á land, skoða þetta og skoða hitt og mm-hmm. þú veist eitthvað sem venjulegu fólki finnst bara mjög venjulegur og eðlilegur hlutur að gera. Mm-hmm. Og bara hvað ertu ekki búin að gera þetta alla tíð? Ertu ekki búin að koma þangað? Mm-hmm. Þú veist þá er ég bara hvert segiru? Er þetta þá bara því að maður er í þessum heimi að þá hverfist bara allt í kringum hann? Já, það verður einhvern veginn, sko, þetta venjulega líf er ekkert, þú veist, það er svo venjulegt fólk gerir. Það er ekki spennandi. Nei, það er bara, þú ert ekki að gera það. Nei. Þú veist, þú ferð á þjóðhátíð, að þú ætlar að vera drukkin. Mm-hmm. Þú ferð á bíladaga, að þú ætlar að vera drukkin. Mm-hmm. Þú ferð í Húnaver, að þú ætlar að vera drukkin. Þú veist hvað ég við, það er ekki ferðalagi, það er áfókastaður mm-hmm. sem skiptir alltaf máli þar mm-hmm. þú veist, og leiðin þangað skiptir yngur máli því að þú ert bara hugurinn er bara ég er leiðin þangað, ég er að fara fyllir í þar mm-hmm. hvernig útlitið er á náttúrunni kringu því að ferðangað þér er slétt mm-hmm. en svo þú veist, það er svona þessi upplifun hjá mér sem finnst æðislega allir er bara, vá ég gerði núna með Núni sem var með kæristinu fórum á hérna til höfn í Hornafirði og hérna og rosalega margbreytileg náttúru alla leið mm-hmm. alltaf sýkvort útsýnið út af klukkan mm-hmm. þetta fannst bara æðislegt mm-hmm. bara, vá, hvað þetta er flott mm-hmm. þú veist, svona taka inn þessa hluti ja. Er svolítið svona svolítið öðrisi Líður er eins og sért núna svolítið nýlið í að lifa venjulegu lífi? Ég er náttúrulega bara klárlega nýliði mm-hmm. og er bara að læra það er að reyna að fóta mig í því mm-hmm. og svona já, upplifa eitthvað annað heldur en ég hef gert ég, þú veist, mín fortíð er náttúrulega bara mín fortíð og þú veist, hún hefur náttúrulega móta með að þeir manni sem ég er í dag mm-hmm. en nú bara komin einhver annar kafli sem ég ætla að fara að prófa nýtt ég bara fór leið á hinnu mm-hmm. Þannig að allt og gaman til að standa í þessu fram eftir öllu. Er eitthvað sem þú heldur eftir að þú ert búin að vera yfirgefið hennin heim? Er eitthvað sem þú heldur að sé orðið breytt í glæpaheiminum á Íslandi miðan við þegar þú varst svona upp á þitt svona eina gæsalappa besta í honum? Ég held þetta sé alltaf voðalega svipað. Mm-hmm. Þú veist. Hvað með aukna hörku í eins og til dæmis að það sé komið meira skotvopnum og eitthvað svo leis. Það hafa alltaf verið fullt af skotvopnum. Mm. Menn bara hafa ekkert verið að nota þau. Mm-hmm. Það hefur alltaf tíðkast að, þú veist... Veistu af hverju menn hafa ekki verið að nota þau? Þetta er meira svona... Þú veist, er verið að nota þau í dag? Nei. Það er það sem að maður hefur alltaf heyrt í gegnum tíðina. Menn eigi skotvopn. Já. Og einhvern veginn, þú veist... Þetta er meira kannski svona statement hjá okkur, þú veist, þú ert fíknefni innflytjandi. Þú veist, þú átt byssur til að geta varið þig ef eitthvað gerist. Já, ég skilji. Þú veist, en það að menn sé aðalega nota þér, það er eitthvað svona, það er eitthvað minn um það. Mm-hmm. Og ég veit ekki hvort sem það er mikið breyst, kannski með tilkomu internetsins og hvað það er mikið af yngra liði sem er fara að flytja inn fíknefni. Þú veist, það er orð svo auðvelt að panta bara hitt og þetta. Mm-hmm. Þannig að það virðist allir vera að flytja inn í dag mm-hmm. veist, á sínu tíma þá voru bara þessi og þessi sem voru að flytja inn, þú skilur mig mm-hmm.
þú veist alveg heil margir, það er ekki það. En það var, þú veist, þú gast svona sagt hverjir væru að flytja inn svona. Jú, jú. En en í dag er að en þetta er kannski svona eitt af því sem þú veist það er viðkvæm umræða, fá það að var sopa. Já. Að viðkvæm umræða að tala lögleiðing og fíkniefni. Myndir þú segja því ein af þeim rökum sem hafa verið notuð hjá þeim þjóðum og fylkjum í Bandaríkjunum sem hafa byrjað að hérna lögleiða fíkniefni er einmitt að ef að ríkið sér þetta að þá losnar við dálti mikið af ljótu glæpanum í kringum þetta. Ég held að það hljóta að vera staðreynd. Mín sýn sér það þannig fyrir sér. Og eins og ég hef oft sagt, sko, ég hef aldrei reykt gras eða kannabis á ævinni, þannig að ekki er ég mikill talsmaður kannabis. En ég er bara alveg viss um það að, þú veist, það er fullt af fólki okkar samfélagi sem lítur á kannabis sem fíkniefni. Mm-hmm. En drekkur alveg feiki mikið af rauðvíni og hvítvíni og öllu mögulegu. Mm-hmm. Og hérna sem er í mínum huga ekkert annað en fíkniefni líka. Mm-hmm. Og eða ætti að taka meðvitað ákvörðunum það, nú bara væri bæði áfengi ólöglegt og kannabis ólöglegt og nú ætti að taka meðvitað ákvörðunum það að leyfa annað hvort. Kannabis er þið alltaf fyrir valinu. Mm-hmm. En ekki áfengi. Mm-hmm. Og ég geti þulið upp endalausar ástæða þess og hérna mm-hmm. en kannski snýst ekki það hérna nei. En þú varst líka með spurninguna það hvort að ríkið ætti að sjá þetta mm-hmm. ég held að á heimsvísu geti íslenska ríkið skapa sér verulega mikla fjármuni með lögleiðingu kannabis mm-hmm. raforka er ódýr á Íslandi tiltölulega, við getum verið með rosalega stóra útflutningsvöru sem var í kannabis, það var kannski til að bjarga íslenska fjárhagnum eitthvað hérna og gengin okkar og eitthvað en er nógu pólitískt órétt fyrir mig að hérna, taka viðtal við yfir höfuð á þessu við fyrir að tala hérna að Íslandi er að fara að flytja út kannabis en þetta er alveg pæling já, já, ég bara svona, og svo hitt, þú veist, með lögleiðingu ég held að með lögleiðingu auðvitað dett út fullt að glæpum ég veit svo sem ekki hvernig útferslan ætti að vera á því mm-hmm. og hef ekkert lagst í við það. En til dæmis eins og bara með kannabis sem er núna lyft á mjög mörgum stöðum að þú hefur væntanlega orðið vitna því ég meina þó að kannabis sé kannski svona vægar en önnur efni að þá er mjög miklir peningar í því. Já. Og mjög mikið að ljótum glæpum í kringum það ekki. Það er kannski ekki mikið að ljóta glæpi sem fylgja en varandi skuldir og annað. Já, þú veist það er kannski ekki svo mikið, þú veist ég heyri ekki mikið Já, þessi skuldar alveg sko 63 grömm af grasi þú veist það er svona minna svo heyrur það meira það að hann skuldar svona mikið fyrir kókaín eða eitthvað mm-hmm. Eitt svona kannski að rókum sem er líka áhugavert að því Ísland er svo lítið að þeir sem eru kannski í innsta hringi í glæpum á Íslandi eru miklu nær venjulegu fólki oft heldur en væri kannski í einhverjum risa samfélögum þar að segja glæpamaðurinn á Íslandi eða fíknefna innflytjandinn, hann er að fara í sömu matvörubúð og þú hittir hann á sama skemmtistað og eitthvað svona. Fannstu fyrir þessu þegar að nafnið þitt var svona þekkt? Þá ertu á sama tíma bara í návígi við venjulega Íslanding. Fannstu fyrir því að hérna, skulum orða þannig að maður sem væri kannski jafn stór og þú í glæpaheimum einhvers staðar í Bandaríkjunum, hann væri kannski ekki jafn mikið í návígi við venjulegt fólk? Ég finn alveg oft fyrir því það að þú veist ég sé hérna tvo einstaklinga setja við borð og annar lítur á mig mm-hmm. segi svo eitthvað við hinn næst á líta þær báðir á mig þú veist þetta verði alveg var við þetta mm-hmm. en er þetta ekki bara hluta í því sá sem maður er unni var eða sá sem maður er, ég er ennþá anþór mm-hmm. og því sé ekkert að gera að mér í dag og forvitnileg fígúra að einhver leiti mm-hmm. þú veist ég er komin hinn í stólinn til þín af því að ég er þú veist kemur úr öðruvísi bakgrunni heldur en aðrir og hef aðra sögu að segja algjörlega og svo sem eins og hver er annar Íslendingur við höfum sikkura hlutin að segja á lífinu og ég hef alveg verið opin skár hvernig ég hef hagað mínu lífi mm-hmm. og þú veist það er ekki ástæðulausu heldur að dagblaðið setti mig á forsíður en við hvert einasta tækifæri, það var bara því ég seldi blaðið þeirra mm-hmm. að því þetta, fólki þótti ég spennandi, mm-hmm. þetta var alltaf einhver glæpamaður, alveg svo hættilegur að það er bara, já, ég veit ekki hvað mm-hmm.
og hérna mann á ekkert hvernig hún fór á atriðisbrestum alveg með mig. Já, þetta með návíð. Ísland er lítið land, það er návíð. Já, Ísland er lítið land og hérna Síminn að hringja? Nei, ég var bara að sjá, ég var með búin að gera eitthvað list. Já, gera punta. Eitthvað sem við mættu að fara yfir. Nei. En já, ég finn alveg fyrir þessi, það er, þú veist, þessi fólk lítur á mig en eins og ég sagði líka, það er líka komið mér að góðu núna, þar sem ég er að skila góðum verkum að mér, þá spyrst það miklu hraðar út að Anþór hafi gert eitthvað vel heldurinn ef ég myndi heita Jón Jónsson. Þú veist, það telst ekki eins, eins og ég sagði, ég fer allstað fram á væntingum. Það er bara, þannig að, já, það er svolítið svoleiðis. Ég láta það að vera að loka orðin. Já, er það ekki bara. Gerum það. Takk fyrir komuna. Takk hérlega fyrir mig. Takk æðislega fyrir að horfa og hlusta á þættina mína. Ég kann ótrúlega mikið að meta það. Það eru þetta þið sem að gera það að verkum að ég get verið að halda áfram að gera þetta. Og með langar að biðja ykkur, það veri rosa vel þegið, að subscriba hér á YouTube rásina mína eða á Spotify eða podcast appinu.